Дьэ, үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, дьэ, көрсүспэтэх таратта, дьэ, бүгүн Time Out анал таһаарыыта буолар. Онон буоллаҕына бүгүн биһиги студиябытыгар этэргэ дылы бу этэргэ дылы аҕыйах чаас анараа түдүгэр дьэ Бишкектан, Кыргызстантан көтөн кэлбит дьэ буруолуу сылдьар аан дойду чөмпүйүөнэ биһиги төрүт көрүҥмүтүгэр хапсаҕайга дьэ бу биһиги историябытыгар дьэ этэргэ дылы кыһыл көмүс букванан куруллубут Николай Николаев кэлэн олорор доҕоттор. Дьэ, кинини көрсөбүт. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха, дьэ, Николай Николаев биһиги студиябытыгар этэргэ дылы өр бэлэмнээбиппит. Холобура кини араас кыйыта олус элбэх дии. Ону буллана кэтэһэ дьыыппыт. Дьэ, бу тоҕоостоох кэми, ону дьэ мин бириэмэтэ хаамый кэллэ дии. Этэргэ дылы Кыһыл көмүс мэтээлэ бу биһиги остуолбутугар сытар доҕоттор. Дьэ, этэргэ дылы туох баар бу хапсаҕайга буолбут күрэхтэһиилэри барытын кыайбыт. Олох этэргэ дылы киһи ити кыһыл көмүс мэтээллэрин ааҕан хиппэт буолла. Туох бар Хаҥалас хапсаҕайа буоллун, республика чемпионата буоллун, туох баар ити улахан А класстаах турнирдары барытын кыайан турар. Абсолютнайдары киһи ааҕа да барбат. Онон буоллаҕына биир хаамый чулуу этэргэ дылы хапсаҕайдьыт билиҥҥи туругунан уонна оттон көҥүл тустууга эмиэ холобура спортивнай оонньууларга эмиэ финаллаан турар иккис миэстэ буолан турар уонна быйыл Олоҥхо оонньууларыгар доҕоттор многоборьеҕа эр бэрдэ диэн күрэхтэһиигэ иккис миэстэ буолан турар уопсай түмүккэ онон буоллаҕына дьэ дэгеттэр талааннаах бүдүрүйбэт Бүлүү Боотура Николай Николаев биһиэхэ студиябытыгар кэллэ ону кинигэттэ биһиги биир чаас устата дьэ атах тэпсэн олорон кэпсиибит дьэ аан дойду чемпионатын туһунан тута кэпсэтиэххэ төһө долгуйбуккунуй холобура туох буоллаҕа дьэ историяҕа бастакытын буолла уонна хаамай туга диэн финал аҥарыгар тарбаҕын тахсан хаалла бу көрдөрөр бу өйдөр тарбаҕын тахсан хаалла ону төттөрү ити туһунан кэпсээрэ Тын бу аан дойду биһи сахалыы төрүт оонньуубут хапсаҕайбыт аан дойду таххарыгарыттан икки курдук инньэ биллибитэ. Онтон биир баарын команда талыллыбыта. Ол онно мен команда кииремин оттон ыһыахтар түмүктэринэн бүтэн барамын уже дьарыкпын хаҕалаабытым. Дойдубар, оттон хайыҥы киһитин, дэриэбинэ киһити буолан быытын оттон дойдубар дьоммор көмөлөһө көмөлөһө оттуу-оттууна киһэтүөр иккилии икки аҥаар чаабыт ити бэйэм уруу бииргэ төрөөтө эдьиийим улахан уолун кытта бырааппын кытта күн аайы дьарыктаммыппыт. Олорор күлбэр, олорор эбэбэр оттон дьарыкпын оттон бартын бэйэм бэйэм оҥостоммун оттон киисэ барбытым. Онтон күрэхтэһиигэ оттон күрэхтэһии тааматын шөйтэ бастаан оттон ти фин бөҕөһүн кытта киирбитим чахчы ол туох хаҥа оттон Финляндия оттон тустуулук улаханнык туох оҕус буолаах толох көрүҥэ баасаттан чахчы киһи көрүөх көрүҥэ быылаата туллуханна быччыҥа барта ытайдарыта тон кыйбытым онтон иккис эргийбэр уже Киргизия Азия икки төгүллээх призерэ ким диэн эбит буоллар ханнык көрүҥҥэ вольный ээ дие икки төгүллээх призерэ баарыта бу баҕайы халлаатар тохтообут ол киини киисииппит ол киисииппит бэрт хамытын аһаннаахтык барбыта диэхпинэ тоҕо диэтэх харытын туот бытан вольник буолан чувствуйдуур этэ кини киирэн тахантан бэрт ытыты киисээр тахпына киһим умсатардаары бэйэтэ тайан ааспыта. Онтон үһүс эргийбэриттэн полуфинал буолбута. Биһиттэн Россия командаттан Тубаттан Артыш Ржак диэн Суммо Европа Россия хас чемпиона 100 килоға. Окейны кытта киссиэппит. Тута бастыгы мүнөтөлөргө тугун илин Илигин өрдү. Отон киси ортотугар барбыта буоллаах. Онно кини сумаис болон хонноттан бэйэбитин оҥоттубут хаайан баран хайыгар кимэн киириитигэр көмүскэнээрэбин хайаабытым. Көбөр тахыр таққыбытым. Ол оннотон арай көрбүтүм тарбаҕым аһас гыммыты көрбүтүм олох күнүс ис чаа көрөн баадьарда. Хаҥа көрбүтүм. Туора баран халбыт этэ дии. Отой туора барбыта, көрөн барым этим тардыбыта бэм соһойоммун оттон Андрей Яковлевич ыҥырамбыта. Андрей Андрей Вячеславович Яковлев. Кэлэр коля диэбитэ. Хаята диэбитэ. Туора бар. Сүрүн судья. А, сүрүн судья. Туора барда диэпин, кел манда диэн баран иккитер эмирен көбүспүтэ көнө албыта. Кини тон норуттар иккилах класстаах спортмастер билер була. Эбэхтен. Аны ипкытын баата битте да а битте көннө барда диэбитэ. Барыңа бир бәскелет диэбитэ. Бир бәскелеппин киисибитим онтонно. Мәй дәбет ада. Это бастан тиитер ох. Ол көннөрөргө киллерерге дыгыжыбатаға. Онтон Дьарамытыттан хайалахпыт киссэ дьаммытын бэдим мэдэппэт этим. Онтон хайдара Нырык уверенный этим. Хайдар ол күнтэн өссө ыксаабы курдук этин де. Өссө кимен киирбитин де. Атан уже то хаятам уже кини тустуутун уже биллаам де. Хайда хайда балыһыня хайыри деме. Бэлэмнэм атахтаамын кыйбытым. Онтон те финалга. Де финалга ме ме тыгааннах буолла де. Толмачев Максим туох буолла көҥүл тустуу бэрэстэбиитэлэ дии. Улаханнык хапсаҕайдаабатах. Ол эрэн эмискэ ити эбиллэн этэргэ сүмэрдээһини ааһан дии. Ол үчүгдүк киристэ. Ол сенен хайдах эбитий? Та Максим Толмачев биһигэтэн хахалар аттаһамай көҥүл тустуугатын ыарахан яһангатын эрэнэр чеппулла дии. Это кини киэҥирдэринэн тустан хайаан опытайын улахан буолла. Красноярскага дьарыктана дьабин. Та кини китта кисибит бастыгы тугу пассивность миэхэ көрдөрүнэн бастыгы баала кини ылбыта. Онтон иккис баалы 13 күндө хаалбытын кэннэ умсатардан тардыыппар таска таарбыта. Николай, тугу видеону көрө-көрө кэпсиэххэ. Дьэ, биһиэхэ сөп баҕа видео бар, финал кэннэ. Ону этэргэ сүүстэ кэсээбиттээҕэр биирдэ көрбүт ордук диэбиккэ дылы. Дьэ, билин көрүөхпүт, эн кэпсээбитин. Ону көрө-көрө кэпсээр туох дии икки нулга хотторон истин икки нулга уонна бите бите күндэҕэ этэргэ дылы кини кыайан испитэ ону ити охторуоххун эрэ наада этэ дии тоҕо бириэмэ бүтэн эрэр ол 5 күндэ хаалбыта дии онон булана билин кэтэһиэххэ режиссердик көрдөрбүттэрин кэннэ дьэ наһаа үчүгэйдик бэйэм бэлэмнээн киирдин дуу ити хайдах эттэххэ үчүгэй баайда көрдөххө үчүгэй баай гынан кэмигэр тоҕус этэ дьэ били көрүөххэ бу Максим Толмачев кыһыл шортиктаах айдар, күөх шортиктаах ким? Николай Николаев биһиги бүгүн ыалдьыппыт кисаадьаллар. То манна Максим Толмачев бэккэ диэн үөрэппит этэ. Мен нучалта коронный тохторбун төбөбөтүм хантан билбитин. Эрэйэбин эрэ. Бу хоннооннун биэрбэт, переводтары биэрбэт, бу бэтэрэтан уҥатаҕын стойкатын оҕус этэ кини. Бастакы баалы ким ылла дии? Толмачев ылла? Кини ылбыта. Ата бу маным сатардыбыт, ол манна дьаммын ханныгар мита бу харсыан ылбыппыт, онно бу улахама гематому таққан мэһэдииждибитэ. Сүүспэр. Онтон бу Те мүнүүтэ хаалла. Бу манна дьаммын олох уверенный этим. Хайаан да кыйыктаахпын олох билэр этим мин. Хас киисибин барытын, бу яһан бар барытыгар туора ынырык оннук туруктаах тиийбитим. Максим тоҕус билин бу кэлиҥҥи сылларга уже хапсаҕайын өрө тардан эрэр лаппа. Уже билин кини аяк аяк көр тиһигини кисери толлар олох бастыҥ олох холкуту киирэ киирдэ ба. Школата шөй кини. Дьэ маннаттан холобура биһиги үлэлии диэн аҕабыт манна билигин. Николай Николаев көбүөр тагар таһаарар дуу, онтон бу кэтэһэ тураҕын. Бүтэһик күннэлэргэ кэтэһэ тураҕын дуу, хайдах дуу? Бэлим маны туох диэххэ Манна тыыммын иэн хайыбын ти турар. Э, бу кийдин ди. Манна тыыммын тэҥниибин де. Тэҥнээн баран түһэттиибин. Оранар. Бу манна таска таарыа билин. Бу манна бүдүрүйбүтэ. Бэйэм барастым диэбитэ. Бу манна таарам истэ ди. Манна кыратык ыксал баара дуо. Холобура 13 эрэ күндэ хаалан турар. Икки нулга хотторон иһэн. Тоҕор ыксаабатам. Дьигин ыксакка эбэтэ кэмэ тоҕор ыксаабат. Тоҕолорбун ыныргу үөрэнник хамным тоҕора. Ыларбын билэр этим дии. Бу тоҕус аҕыс сэттэ олох олох аҕыйах хаалбытын атахтаатын дии. Уонна бу Көрөн эрэ биир биһи күндэ хаалан турар. Биир күндэ хаалбытын кэннэ. Инне арай хуллубакка атаҕар турбута буоллар инне ааҕыллыбат буолла дии. Бирэми бүппүтүн кэннэ хуллубута буоллар дии. Онон дьэ олох кыл мүччү диэн. Хахалы махалы кыл мүччү. Биир күндэ тумиэхэ холталаах оспотта хапсаайга. Эккитин биир ыллаахха итин бэйэм же биир күндэ хаалбытын кэннэ биир массыынаны куттарбытым бат. Адарханга Алексей Биженка. Этэргэ дылы кыл мүччү олох итичиннээх кыайыыга дьулуурун көрдөрөн кытаанах ханаатын көрдөрөн туох баар дьарыктаммыккын эридэммиккин барытын ханаатаҕын дии уонна дьэ бу бачча бэриллибит түгэни мүччү туппаппын диэн дьэ бүтэһиккэ дылы кииристэҕин дии дьэннэ дьэннэ киһи боҕо сөхпүт этэ дьэ бу Николай Николаев наһаа да этэргэ дылы кытаанах ханаалаах киһи эбит диэн олох күс тарбаҕа тахсан баран араас эчиилэри ылан баран хайдах курдук кырыһыбайды кыйды бүтэһик күндэлэргэ дьэ онтон кэпсиэххэ эйиэхэ олоххор наһаа ыарахан түгэннэр буола сылдьыбыттара дии ол онно тиийиэхпитин иннэ бэйэн төрүттэргин туһунан кэпсээ эн этэргэ дылы араас спорт көрүҥнэринэн дьарыктаммытын ди бэйэр күүстээх дьоннор бааллара спортсменнар. Та мин киимин түөрбүт сирим Бүлүү улууһун Дьөккөн нэһилиэгэ буолар. Аҕам онтон төрүттээх. Уйбаака дьааннарын эһэм улахан үрдээҕин улахан метр тоҕуун хэттэлээҕин улахан хахаҕа баас улахан кыахтаах киһитэ. Отон эбээм Бүлүү улууһун Хампа нэһилиэгиттэн сылдьар. Онон балтараа метрлээх тиэ курдук. Өссө улахан эбит ол баар өссө улаатыы тиэ курдук. Ха оттон туох ол биһи төрүттэрбит баҕадьа көлүттэн эбэтиттэн хайабыттара үөскээбиттэрэ. Онтон ийэм өттүнэн ылан көрдөххө ыраах Абый улууһун хоту Кэбэргэнин нэһилиэгиттэн төрүттээх. Ол онно мин аймахтарым буолаллар мин эһэм Булааттаах Эмэнчээс диэн Элипсиэптэр. Онтон эбэм өттүнэн ийэм эбэм өттүнэн буоларбы ийэм өттүнэн диэ Муоматтан эмиэ тардыылаахтар. То есть ханнык Муома ханнык дэриэбинэттэн диэн билбэппин. Онно хоту уонна хаха холбоспута туора баар быһылаах диye курдук оттон ийэм өттүнэн эттэххэ ийэм этэринэн эттэххэ хотулартан хэние баар диир аҕам өттүнэн эттэххэ биһигиттэн хэние баар диир оттон билбэтим хэние баарын баар диэн күүстээх хаанар холбостохторо О, мен маны этиэхпин барым хэние диэн тугу этэллэрэ туоллар билбэтим мин киһи киһи курдукпун ол дьонтон уратыны көтөхпөппүн дьонтон уратыны кыайбаппын дьон кыайарын кыайабын диэби курдук билбэтим хэние туох да хэние бэйэм оннук чувствуйдааппын ону билиммэппин ону туора дьону кытта курдукпун мин туох миэхэ ол улахаттан айдырбыт үөһэттэн айыллан кэлбит туох да кутум миэхэ. Дьэ кэпсэ бастаан ханнык көрүҥүнэн дьарыктаммыккыный мин биһи билэрбитинэн дьэ элбэх көрүҥү боруобалаабытын аха хантан хаалаабытын Бастаан бастыгы кылааска физкультура уруогар эргэ залга ким Петров Егорович диэн бастакы тренер баарта кини физкультура учуутала ол кини муостаҕа бэрэбиэркэлээн көрбүтэ тустууга би билбэт буоллах бастакы кылаас оҕотугу билэх тустуура туох эрэ диэн оннотон бэрэбиэркэлээн көрөн мартан үс здоровой уолу ыҥыртаабыта одноклассниктарбын Захар Николаев диэн Альберт Халысов уонна мин буолам үһүөн тэбис-тэҥнэрэтибит ыйааһыммыт тэтиэмин дьоммор кэпсээбитим тустууга уруттардым ыҥырдылар иин диэбитим олох кыайа хотох баатыгын оҥостон барбытым иин ыһыктаах барбытым туохтаах барбытым тиийбитим оттон хаттан дьарык буолуой туохха ыҥырбыт эбит 2-3 сыл улахан уолаттар бааллар тоже хастаһыл дьартаммыт уолаттарга тугунан кэлбит эпи быһанаатахпыта спарринг партнер манекен ол ханнар видео барыта уолаттар үһүөн кэчэгэрэһэн турабыт ону улахан убайдар кэлэннэр манна киири киирдэ милиция быраахтыыллар ону уочаратынан кэлэн иһэ сордоохтор манна быыр кыыстан турара миин баарта үрдүк футболка эппэмиспин иин бат Тыйаамыт олору кытта тэҥ эбит, ол иһин биһигини оннукка ыҥыртаабыт. Хас киилэ этигине оччолорго? Бастакы кылааска мин 32 киилэлээтим. Улахан баҕайы эбиккин дии. Улахан ботах, улахан ботаатым, кыра этим кынамма кетит этим. 32 киилэ диэн улахан ээ. Ол однокласстарым бары тол икки ол уолаттар баҕастыйын быһылааттар это онно бары олох кыралар это таамай мистерим этим. Дорогуйдара. Ошону тустуккун ди, бас тустуктан хагалаатаан ди. Хаас класс кылы жартан? Басты класстан ахс класс кылы. Туох итире ситире аханы жа. Элбэх ки интерьергире болу, көңүл тустуга тугу хитиспит ди. Оо, көңүл тустугаттан чэһине таққатан. Дигине билиҥҥи курдук ылсан үллээбитим туоллар им баҕар тугар хитиэм тата Боотурдарга республикан иккис буола сылдьыбытым Роберт Сидоров кен хотторо Роберт Сидоров хотторон ди. Иккис буолбутун ди. Ээ, үчүгэй ди. Боотурдарга. Ким эрэ туһугар дьарыктанар курдук этим. Аҕам олох ытата-ытата интернакка ыытар этэ. Олох хайаан да барыахтааххын, тустуохтааххын диэбит курдук. Табын ол Оттон хүрэх диир аҕай этим. Оттон кэлин миэнэ буотах диэн. Оттон кэлин ахсыс кэнниттэн мастардыыга көһөдьүбүтүм. Аны мастардыыга. Аны мастардыыга көспүтүм. Мастардыыга тренерин тренерим ким? Иванов Вячеслав Руштен, Михайлов Владимир төрөппүт аҕата буолар. Эмиэ бэйэтэ эмиэ мастардыытыгар кэккэ ситиһиилэрдээх республика уонна хапсаайга спорт маастара. Кини миигин дьарыктаабыта уонна кини дьарыктаабытынан мен билигин многоборьеҕа те дьабын кини эмиэ многоборье эмиэ бэйэтэ оскуолаҕа туохтаах кэлин тэримитэ так эрдэ били бэйэтин баҕатынан дьарыктыы дибит кэлин кими урааҥхай диэннэр быһылаах билигин билигин эр бэрдэ диэн үрүҥ уолан диэн оҕолорго буолар диэ оскуолаҕа оскуола оҕолорго олонно кэлэн хас тоҕото бастыы дибита ол кини эмиэтэн многоборье өттүгэр ылан көрдөхпүнэ кини миин угуйдаады бастаан тимирин онно бастаан кини чугаһаппыта тыкаралаан буолла дии онтон ити кэлин уже студенны студеннаан бүтэн бараммын бүтээ кылбар уже 2015 многоборье сыстан барбытым. Ээ дии. Оччоҕо холобура мас тардыытына хас сыл дьарыктаммыккыный? Аҕыйах буол иккиэн буол. Баста ону суон биирис. Онно күүс уоҕутун билиннэҕин дии. Тоҕо диэтэр мас тардыһааччылар дьэ дьарыктара улахатын дии. Тан бэдим наһаат. Тимиргэ төлүүллэр булай. Ата кинини атын оҕус этэ. Билигин оннук бот биһиги оскуолаҕа кэмигэр доччо оннук этэ били тимирин. Тустуттан олох атын атын бычыңна үлэлиир булай. Атын бычың кынан баран. Сис ди. Тимирин аҕайах оҕус буолан кини ньыматаарыһы атын оҕус этэ. Онтон билиҥҥилэр ото билин тимир улх күүскэ дьарыктаналлар ти. Сөп. Дьэ онно хаамай туохпутугар киириэххэ этэргэ этэргэ бу туһунан бу түгэн туһунан кэпсииргэ ыарахан оҕус буолуо дии. Тоҕо диэтэр мин бу спорт Якутия хаһыакка үлэлиһдэммин хуруйа дьыбытым бу түгэн туһунан наһаа ыарахан. Олох этэргэ дылы бу маннык быһылааҥҥа түбэспит киһи этэргэ дылы тостор киһи тостор кэмэ дии. Ити туһунан кэпсиэххэ Ити хүбэ биир хаскар. Иккитинчи он биир ыллааххата армия бараартахпына тыҥабынан ыыры булбуттара. Ол онно басаҥа бастыы курс этим. Оттон элбэх баа киһи хайаабыта. Хайыахха диагнозкын чопчу этиэххэ. Тобу көстөрүн курдук бу бэйэбиттэн уҥа өттүбэр улахан баршарамнаахпын. Ол онно тыҥабар туберкулез буолан буттара. Туберкулез диэн. Ото хантан билбитин хайдах дьиэппин билбэппин. Ол оннотон биллэн турар оннук ыарыыга дибит киһиттэн били бар хиргенеллер имматта. Отон мир хиргенехтаатилер ба дигина. Наха атак ыргамат хаябыттара. Хымый хорохтара тарҕата тарҕаталлар ол бүппүт кии өлөнөр кии курдуктан. Та били бу О биэриини көрдөхтөр ол тарҕаппыт киһилэрин бир истэллэр көрөллөр буолу. Наһанырты хайаабыттара. Онно ханаан көрдөххө хаҥа Бара тайан хааллар дии. Хаҥа киэҥ олоххо үктэнэн эр киһиэхэ оҕоҕо ото эр киһиэхэ уолга ыччакка ыарахан ба хаҥа били бэйэтин булаһатыы сылдьар киһиэхэ ыарахан это бары тэйэ албыттара ынырык элбэх табаарыстааты Билигин ол дьоннору көннөрү көрөбүн эрэ бу. Ол табаарыстарбын. Онтон билиҥҥи табаарыстарым эрэ миэхэ хаалбыттара. Олох кырабыттан олох бу баш кыһаллыбаттара да. Эн ыгдьаан эрэ хайыгын эрэ. Норуот кинилэр миигин ити хайыыллар этэ. Отон туора дьонтон көмүскээбиттэрэ. Онно таһааммыттан ол кэмҥэ өйөбүл буолбут биллэн турар ийэлээх аҕам этэ. Таманнык элэммиттэн Халыҥ эмтэммитим. Дьокуускайга дии. Халыҥ аҥар эмтэнэн бараммынаттан Икки кыбыстаммын олох билин нууччалыы эттэххэ олох быарым бүөрүм олорон измена хаттаам дьэ шоколаммын кириэс тэбинэн хаттаам дьэ оттон ол онно хаттаммын бастаан булбуттарыгар эти ханныгар биэрии кэпсээбитим залга уоран киирбитим дии бастааҕарышный залгар кэннээҥи ал зал иккистээх күүскэ арыллар тартах арыллар онно киирэммин Тан чээнэтэ ытыгыттаам дэнна хайаам хомойаалым бараммын көбөргө ытыгыттахпынаттан ол дьарык буолар күнүгэр кимде ол эмиһиргэнэн хорахтарга тоннор кэлбэтэхтэрэ аттахпын арай бит табаарыстаатым табаарыстаахпын ким Ноговицын Витек диэн Уус Алдан уола ол Витек киирэн кэлбитэ күтүөтэ оччолорго киирэн Тэби иһиттэҕэ ди. Истибити эмиэ наа хомуйумаайын диир. Бэйэтэ эмиэ дьарын тоҕор кулкубаа киһи. Ол бүтүө кэлэн баран дьартан хайаатайын дьартама баран истэн хайат барбаккын да ханна барыахпын индиэтэм да. На миэхэ барыаххын ор кэргэнэ ханна эрэ дьарытанна. Онно орупчука сыгылыга тиэммит киниэ хонноом де. Онно махтаммытым аай. Баш ханна ханна да хонор хирим мох бул. Халаан хир халаан кирде хаалааллаам де. Оттон биир ол дьоммор аны такыахпын, анализ туттарбата кыахтаахпын, куораттыахтаахпын. Ол иһин ол Витек миигин хайаан хоннорон тыкырдык онно кэпсэппиппи хайааппы диин. Хитиһиин хайыаҥ иин диэбитэ. Витекпар ото махтанамын буолла дии. Кэлин кэпсэбэтэ амараатта Витекпын кытта да. Онно манна көстөөччүбүй кэстээччибит. Оннук арай киһи миигин хоннорбатаата олор боҕу хайдах буолуо этэй. Кэмигэр ыарахан этэ. Билиһэн ыаккатын киһи кэпсиир буолла дии. Та кэмигэр ыарахан. Дьэ ыарахан хылаҥар ааспыт дии онно. Но туох-туох ханаалар киирбиттэрэ этэргэ айбыт таҥара бэйэтэ билэр бу. Ол онно киирэллэригэр диэтэн бу билиҥҥи олорорум киирбитэ диэн баарым тоҕо туох этэ. Онно мин ыланнар хотаастахтара дии. Онно ылатаммын туох диэн сыал сорук туруоруннаҕым дии. Хайыыбын диэммин. Хитиһиэҕим мин барытын. Миин барыта хайра барыта билиэхтээх. Билиэҕэ уонна миин бары ытыс үрдүгэр дьаһайдьахтара диэммин сыал сорук туруоруннам оту бу хитистэм дии. Дьэ, олох. турукка киирдэҕин дии. Дьэ, күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Хана ыраазыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивный биэриини быһа эфиргэ көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябыт ыалдьытта хапсаҕайга аан дойду чөмпүйүөнэ дьэ Ньукулай Ньукулаев кэлэн олорор. Дьэ өтүн кэпсээтибит дии. Холобура ыарахан ыарыыга этэргэ дылы аһардаҥҥын, эмтэннин ылаҥаара. Онтон дьэ хайдах хомуллуукунуй? Уонна то спорка хайдах төннүбүккүнүй? Атын сайын саҕана таххан баран балыһаттан таххан бараммытын айын оттоон бараммыт күһүн уже балаҕан бастакы күнүгэр үөрэххэ тиэмэни восстановить буолбутум. Оччолорго биһиги заведующайбыт Иванов Владимир Иванович этэ. Киирэн үөрэхпин хаҕаабытым. Оннуттан хаҕылыам иннэ туота. Дигинэ үөрэххэ туттарсарбар ыйдьам иннэ бадьа. Ол онно туохтар ИФК, ЧИФКИС, ЕПК уонна эти бүлүүтэ педколледж ыҥырбыта. Данный датины ыттары буолу. Кэлэн киир, биһиэхэ үөрэхпитэ үөрэр эниин диэннэр. Оттон мен хайдаратан били авар оттон тоҕо туохха киирбитим ол онно туох баарта. Убайым бар. Миигин бу билигин олорорго бу маннык олорор ситиһиилээх олорор тириэрдибит Бүлүү ыйытылбыт 2009 сыллаахха Бүлүү хапсаайга Манчаарыга олон эттон киллэҕэ кыл көмүс ылбыт эмэнтэмиппиэп бар ол миэхэ табыһаамай то олохпор хаамай элбэҕи көмөлөспүт сүбэһэ тамаһа тубайым кини бар ону Бүлүүгэ олорорто ол онно кини дьарыгар мен кинини олох хаамай оччолорготун туох дии саныыртым улахан кимиэ доҕотторбот хапсаҕай кистэлэҥин бартын чахчы кистэлэҥин бартын билэр диэн ханаам сыаналыыр этим ону киниттэн үөрэнээрэбин Бүлүүгэ хаалбытым онтон ыалдьабын онтон эмиэ үөрэхпэр бастан ис буолар эмиэ чурапчылар эмиэ ыҥырбыттара олох дигинэ киирбитим баран иһэммин тоҕо тохтообутум убайбын эмиэ хитэри Оттон били хайдаарыбын кыраттан хаҕалааммыттан уже онно онно уже кэлдьэн бараммын эми абараһыртаҕым де чахчы хапсаайынан барабын диэммин убайбын кытта дьарыктанарбыт хааламмын убайбар дьарыктаммытым ол хэмэн тэмэппиэп диэн миэхэ таһаамайтан ути убайым билин чээн эттэхпинэ мин кинини дьарыкка даҕаны күрэхтэһиигэ даҕаны хайдах да кыайбаппын тоҕо диэтэххэ ити хэмэн тэмэппиэп убайым мигин туруорун биэрдэҕэ дии хайдах тустуубун хайдах хамсанарбын бартын билэр ол иһин ханнык даҕаны үчүгэй физическая форма садьаммын хайдах да кыайбат этим ата билигин да кыайбаппын Тиийэн ол бар ол кини убайым миигин психологиябын туруорун биэрбитэ физикабын туруорун биэрбитэ хамсаныыларбын албастарбын барытын туруорун биэртэн баччааҥҥа ылытан киирсэ сылдьабын онтон хаамай тамахтанарым дьэ миэхэ убайым буолар бу спорт эйгэтигэр мииман сыһарбытар өйбүт санаабын Отон хүббэ биирдэ оҕо диэн баасы туох буолла билигин нучалар чалапаай буолла туох буолла дии киирбит таххыбыт иин сэлээ бэлээ дьэр кииби ол киһини ылан маннык бэйэҕин була илик көрдүү дьэр көрдүү дьэр киһини маннык өйүн санаатын ыраастаан төбөтүн олордон баран бу спорт киэҥ эйгэтигэр ыытаастаҕа дии дьэ то хомулларгар төһө ыарахан этэ холобур биир дьон хайыыр була дии хайда эрэ кырыы хараҕынан көрөр дии дьон холобура кыаллыбат этим тоҕо диэтэххэ мен олох сыалым атын этэ бу. Тон нучалай злопамятнай диэн хос сайдааллаҕа дии. Абарбытым оччото ол иһин мин хайаан даҕаны итиэхтээхпин, куһаҕан дьаллыкыллахтарбаккабын, тугу да боруобалаһаккабын, режим, дисциплина тутуһаммын олох, хайаан да таххабын диэн мин олох инним хоту баран истэҕим, туохха да аралдьыбаккабын олох. Очоно туох диэххэ сөп буоллаҕа дии, куһаҕан үчүгэйдээх диэбит кыл. Куһаҕан эмиэ үчүгэйдээх. Холобура, олунна хайа батаан болар ханна-ханна тиийбитин билбэт буолар. Мин эмиэ инник диэн бу бэйэм бэйэбэр тиһидэ мин токуйдуубуна. Арай мин итигэ дьыбатаамай туоллар мин бу ис туругум, ис маннык олоххо күүскэ тардыһыым, сыал-сорук ситиһиим олох атын буолуо этэ диэханыбын. Билинэбин, а так куһаҕан эмиэ үчүгэйдээх эбит диэханыбын. Тургутууну астаҕын дии. Дии, онно бэйэҕэр этэргэ ханаан күүһүрэн сылын диэки хардылаан бара турдаҕын дии олох туохтан баар тостаабытын туолу баар билиммэтим дойдубар эмиэ саахта бэһдиэмит баар кустуу дьэр булуну дьэ уонна хапсаҕайга дьэ ылсыһан бардын уонна этэргэ этэргэ хапсаҕайы хойут хаҕалаабыккын дии уонна тугунан дьэ холобура оскуолаҕа дьэ хапсаҕайдаабатаҕын дии кыратык хапсайдаатаам онтон тугунан дьэ ылаттардын бу көрүҥҥэ бэтим ол хапсаҕай быдан миэхэ дары чугас курдук этэ тоҕо эрэ боростуойду көрдөххө боростуой хатаабат киһи көрдөтөн. Охтордуҥ да кыайан да диэбит курдук бат. Оннук курдук буолуо баар. Гынан баран тоҕо иһин то бэдим убайбар эрэнэрим бэрдэтэ ду. Бастаан олох нучалыка сырой этимэ. Киирэммин быһаасааччыбын. Өтөксөн хотторооччубун буолла. Онтон ол убайым ол туруоран биэрдэҕэ де бартан. Өйбүн санаабын туохпун туруоран биэрэн убайбар эрэнэрим бэрт буолта хапсаайынан бардаҕым де. Онно сыыспатах буоллаҕым де. Ото ол мин убайым олох чиҥ олох атын киһи. Олох атын олоххо атын көрүүлээх, өйдөөх анаалаах. Ол иһин убайбар баччааҥҥа махтанабын. Арай кини миин онно өйбүн төйбүн сирдээн хайаан оҥорон биэрбитэ этэллэр. Бэлим. Дьэ, онто бастакы кыайыылар хаһан кэлбиттэрэй? Төһөр буолан баран. Бастакы кыайыылар бастаан эмиэ Үөһээ Бүлүү эҥээрэ дьэртим. Уонна те билэтин этиэхпин баарабын. Мин Үөһээ Бүлүү ити улууһугар дьонугар-сэргэтигэр, сиригэр-уотугар үрдээн махтанабын. Онно элбэх табаарыстардаахпын, улахан убайдардаахпын. Тоҕо диэтэххэ бастаан мин эмиэ онтон тустан хаалаатаам дии. Онно элбэхтэ төбөм оройунан ыыппыттара, элбэхтэ кыайбыттара, үөһэттэн бырахпыттара диэ тоҕо диэтэххэ үөһэ бүлүүттэн биллэр курдуктан туох буллаа дии. Хапсаҕай үөтэ буллаа дии. Ол курдук мин кинилэри кытта тэҥҥэ киирсэммин, сүбэ амаламмын, доҕордоһоммун, тубу хапсаайым тустуум кинилэртэн эмиэ таҕыстаҕа дии. Элбэҕи биллэҕим, көрдөҕүм дии. Ол иһин үөһэ бүлүүгүттэн миэхэ үөһэ бүлүү хапсаайым миэхэ эмиэтэн бэрт элбэҕи биэрдэҕэ дии. Онтон кэлин республика таххаратым. Ол таххаммын бэрт чугас уһумаатыга дьибитим тыһылаҥара курдук төрдүс бэһис иин дьэритим. Кыра тиийбэт этэ. Но туох эрэ тиийбэтин билэр этим. Гынан баран мен дьарыкпыт эми уларыйан наада диэн мин убайбар ийэтин көрдөм де. Ата ми атын уже туохтар системаны үллэппитэ. Ми кэлэ-кэлэ этэрин аны дьикти баай кини этэрин да кини этэрин олох мин ис испэр олох биир да тылы туора ыыппаккабын ылынабын ылынабын бачааҥҥа да оннук Гупу курдук иҥэринэн иһэн аа барытын ол аата кини миэхэ хаан кини миэхэ убай миэхэ куһаны баарбатах киһи хайа баар буолан ол иһин оннук ылынаммынтан хайдыбытым быһалаах онтон туох кыралаан бастаан чулҕаһаам улахан күрэхтиһиим ол кэннэ 2 12 аһа Хаҥалас хапсаайыгар үһүс миэстэ буолбутум. Абсолютно. Финалга, полуфиналга онно кимэ Степан Магдоевка хотторбутум. Онно очолого били 99 үһэ диэн этэ. Ол онно яаным 90 киле хэттүүскэ тиийэн баран татаан барбат буолаабыта. Татаан түөрбэтин дии. Ыйааһын бүтэрэ чаас аҥара хаалбыта. Олох иннибинэн да кэннибинэн да барбах буолаабыта. Онно ити тренерим училыга Виктор Соловьев уонна Никентин Никентьев олороннор хайалыктара дии. Хөбүлээтахтара дии. Никентин Никентьевтан хуоттаабыта ким ким баарын ыарахан ыйааһыҥҥа. Оттон тренерим олорон ээ чана түһэремэн да диэтин кытта биир балтаралаабын улам иһээстээн. Онно киирэмин ол киистэҕим дьэ. Онно киисэмин оттон ол Баппаагин аҕыс тоҕус тукуру киисибитим ээ. Ону киисэммин кыйталааммын үһүс место буолбутум, ону сорун үөрбүтүм, бастакы баалбын олбутум. Ону хараҕын дьомайдаҕа дии. Күүскэ киисиэхпин эбит, ону кып-кыра буоллаам дии. 92, 93 кииллээх киһи. Оччо бары улахан баалар этэ дьонно. Онтон Федотов бирииһэ буолбута. Туохха? Хонтаарга. Онно эмиэ ким Альберт Меркурий бокуонньуга финалга кыайбытым. Яаммар онно бастакы баал улахан баалбын ылбытым. Онтон Бычырдааҥҥа Бычырдаан былаат үөһэ бүлүүгэ үһүс миэстэһин ол Степан Мугдуевпын киирсибитим. Онно кыайар түгэммэр мин туох булуохтаатым, мастер булуохтаатым. Онно киирэн барым ханна киирэн истэҕинэ переводтан момсатыр даспитим. Реванш ыллын дии. Реванш ылбытым. Биир иһи үс Оны мастер мастерын толордун. Үс иһигэр иин курдук толорбутум. Ээ, наһаа үчүгэй. Дьэ, ол кэнниттэн дьэ туох пара күрэхтиилэри барытын этэргэ кыйдын дии. Чэ, кыйбатаҕын манчаары эрэ хаалан турар. Манчаары, чэ, манчаары эрэ хаалан. Ону үстэ иккис миэстэ буолан туран, ону дьэ этэргэ дылы туох тиийбэтий? Биэрбэт. Биэрбэт. Та билбэтим оттон. Оттон хим биир туох буолла биэрэр биэрбэт күрэхтэһиилэрдээх хим биир киһи аны билиниэн наада киһи үрдүгэр киһи баар хаһан баар хаһан бааран ол барытын ол айбардыы сыртаххына хим биир үөһэттэн көрөн үрүҥ аартыҥа хим биир өрүлүүр хим биир хайдах даҕаны хаһан даҕаны барытын ыларгар сылдьыбакка хим биир туоххун эрэ биэриэххин наада хим биир тэҥнээн биэрэр бу барытын. Да, дьэ эһиил Тааттаҕа буолар. Биир сыл хаалла. Биир сыл хаалла. Дьэ онно бэлэмнэнии хайдах барарый? Бэтим быйыл күһүҥҥэ 2010 сыллаахтан мин программам башатыннык барады баспыттан атахпар олох хайыннарабын диһа взрывной болубуну связь болун физика болун ол курдук 2010 сыллаахтан миигин Арсений Сергеевич Акимов диэн Оччолорго Бүлүү улууһун атахха атах оонньуутугар старший тренер бар. Бэйэм кытта аасты уол. Игирэҥ эрэ уол. Ол уол эмиэ атын баа киһи олох. Туох ынырык тренер быһыытынан ынырык бастыҥ киһи олох дьон туругун бэйэтэ методика айар, ону-маны интернети көрөр, хайыыр, эн тугун тиийбэтин сразу билэр, туруккун хайыыр, ис-искэр киирэ алар. Ол киһи дьарыктаннаммын, 2010 сыллаахтан бу күн бүгүҥҥэ кини программаттан дьарыктанабын. Хэп онно быйыл бэйэ көстөөдьүппүт. Билин кини миинэ көспүтэ. Ол онно олорор оттон бу күһүөрү сентябрька хайыппыт диэбитэ. Үчүгэйдик кэпсэтиэхпит уонна хаҥа программаны олормутута иһиги манчаарыгы тылы атын программа саҥа Анан туох эн эн силовойга эми болҕомто уурар эбиккин дити тимир хаша ини кэпсээрэ дьэ туохтарын төһөлөрүй холобура жим Мен китен 15 сыллаахтан тимири тимир бигэ улааппыт уолум Игорь Савриньев бу мудуҥа сыһырбыта. Бастаан күлүүлээх баата Игорь оччолорго хеттон аҕыс иэн хеттон бес иэн буола. Кини тоҕуон киилэннэр жимни буола миэнэ бэһэн киилэннэн иэн оччолорго били масчыттар залларга дьартынар тибитэ. Ол онно оттон ити ынырык баата көрөллөр толугом тоҕуон тоҕуон бесин кииллээх ки биһоннан нихичен чыкты чыкты үтәтер Игорь барса да аҕуоннан тоҕуонан баш холкудук үлэлиир этэ. Тяга болун прицеп боллун жим боллун. Онтон күүскэ ылсаммын кинимиэхэ оттон өйбүн эмиэ туруордаҕа дии. Төһөннөн тимирдиигин, көбүрдүүгүн хайдаҕын оччоҕо били бэйэҥ потолокун дьатаан ба. Кырыыл көбүрдүү көбүрдүү тахана. Сергей күүстээх киһи албастыр оҥорор булла батта. Күүһүн тиийбэт булана. Оннук булла дии. Табылуох булла. Киһи киһини кытта тустарга атын булла дии. Хап ол онтон кииргээбэккэ тахха хаамай туохха показателем жиммар туох 175 хайы дибидим. Хайа онтон становой тягам улата тарды тарды 275 присетим 270. 270. А, үчүгэй битти. Ол абилли Би онна хайыр киэхэ. Атта билигин ол кэлин бу икки жыл болла. Икки сылым болла уже тени кырыхана үлләбетим. Тодедиккар билигин табы Биирдэ эмит инник хайаан ылабын, ылан ылабын, а так билигин сезон кэмигэр да күһүҥҥэттэн сааскалы 100 киилэнэн үллүүбүн. 100 киилэ Николай, ана эйигин быйыл олоҥхо ыһыаҕар көрөн бараммыт этэргэл атын харахпытын этэргэл көрдүбүт. Э, ди? О, этэргэл аан дойду э республика ааттаахтарын кытта тэбис тэҥэ киирсин. Онно иккис миэстэ буолла. Ди? Олох үчүгдүк кытыннан. Онно боно кубуре урукуттан кыттаҕына Бүлүү Боотурун эмиэ кыайа дьыбытын буолаах. 15 16. Аа, кыайа дьыбытын. Ди ити Ота боно кубурияга ми бэйэҕин холунан көрөр хонда. Оттон интэриэс баар диэ. Эр бэрдигэр дигинэ кыттыан барбытым мыныр аратта. Оттон эһиил чэ эһиил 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 диэ курдук онно бу быйыл кэлбиппит. Даҕаны ол эти Гаврил Степанович Сепсиев хаайан олох олох күүнэн чахчы хаайан аҕалбыта. Тоҕо билбит курдук кэл да кэл кэл да кэл кэл да кэл олох туох тиһитэр киһини тураммынтан хасыҥгытар айаннаан кэллэҕим да кэлэн бараммыттан тан туос билэр этим эмин көрүҥнэрин көрөбүн батта мина дьарыгым мин зырной оҕус буолла физика мин эппиэттиэ диэммин так бастаан туох оҕус это бары уже били хастады да киссибей кыайбыт хоппу призердер им бааллар этэ бастаан билиһиннэри буолбута тахханнар олорго хайыл ыһытыллар хаһытыллар норуот иин Түмин башка хапсаажы буоллаан ким да билбэт улахан ким да хаатаава диэн бат дьэ буоллун эрэ диэн буоллаа диспэр онтон бастакы көрүн кэннэ сыарҕан кэнтэн уже бэйэбин көрдөрдөҕүм де хайдахпын бэлэм бэлэммин онтон онно кис буолабын онтон таас амма таастара диэн баар этэ дии онно эмиэ аҕыйах дэһэтэйин хоттором эмиэ кис буолабын Онно туох бар ити гиирэҕэ хаамай бэлэмнэ гиирэ уонна тааска олох бэлэмнэммэтэх буоллаам дьэ. Гиирэҕэ олох хэттис буолаабытым. Онтон бэрэмэдийдээх үрүгэ бу миэнэ диэн билэбин ба. Зырымнойбун явно кими кыайабын диэн билэрдим түргэммин. Абатай дьон Артем Петров кудук абатай дьоннор бааллар. Онно тааска тааска дьигинэ били дыгын курдук бүтэһик көрүҥүнэн ыланнар ыыталлар этоллар холобура тыгыҥҥа нуп хасаак бүтэһик буола баскына баран тааска оннук этоллар мен хаан бүтэһинэ бырыхтаатым булла ди оннук этоллар баар хартыынатын буолуохтаата но кыайбакка буолан бараммын улуутум сиэбин олоҕо абааһы көрөммүн биэрбэтэҕим биэрбэппэ кыайбатахпын кыайбатахпын буолаата болуодьа ордук Олох кыранан иккис буоллун. Ота өссө да кыттар кыах бар да, холобура, ханаа бар да. Мэ бар ба. Киисебин. Эхи киисебин. Мачары би мачарыга киисебин онно олоҥ. Ота мачарыга тохто бэй тохто. Отборкана бутун надо баста. А, онтон туохха нөрүн григе болар. Олоҥхо ыһыаҕа. Атын бастаан саас буолар бу чемпионат республика. Ол онно 16 иһигэр киирдэхпинэ Манчаары кыттыам. Ото ол республиканы аймаан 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 бараннар иккиэн куруук туохха эмэ хэппэ. Оннук оннук туохтар эмэ бааллар де. Болентон Манчаары кыттар буоллахпына Дигинен аан дойду чемпионыгар этеге симэрдээн аспакка да Хапсаайдан халбас сарда бу. Туох барда булан эпти. Кимтен мар хотурук. Да онто дыгын. Дыгын онньууларыгар хананан көрбүтүн да хаан эме. Ата урут 2015-тен 15-тен индикке бар этэ. Багаһан алаатым. Оннуттан билигин хоқуллаад туолбата баһаана курдук таһдьар булайр. Туох ыарахаттар Тутум эргиирин ыарахана буолар. Тутум олох хатаммат дии. Аха, ото ото хатаммат. Чэйне билинэ тутум бар хатаммат. Тигине биирин хатырын толу бар. Хайымытым дьон биэн хатыр бу мин нохлы биһэ хатыбын аңыры тиим хайдахта. Мин доҥор хатаабытым, мин да жарыкна хатаабытым тоҕор кэлбэтэҕэ. Сүгүн эритиэдэ быһылар аскыда. Сөп сөп. Дьэ, ити барытын үчүгэй баатык аһаҕас баатык кэпсии олорор Николай Николаев. Билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт доҕоттор. Оны 4 мүнүүтүнэн эмиэ көрсүөхпүт, ханна да ратман доҕоттор. Өссө төгүл үтүө күнүнэн бүгүн биһиги тайм-аут биэриибит ыалдьыта аан дойду чөмпүйүөнэ хапсаҕайга дьэ этэргэ дылы чулуу спортсмен Ньукулай Ньукулаев кэлэн олорор. Утун биэрибит бүтэһик туга булуга саҕаланна, онон буллаана телефоннары ылан саҕалыахпыт эп 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн харса эрийин онутун түгэни мүччү тутуман доҕоттор тута эрийдилэр алло Алло, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Мин бу Николайтан ыйытаары гынабын. Оттон ол оҕо эйигин итиннэ хайдаа эмит ити бу процесскар эн элбэх дойдуга сылдьыбытыҥ элбэх соревнование киирсибитиҥ хаччыга эйигин атлаһан ылаары гыналлар да суохту хайдаа ону хайдаҕай подкупить подкупить кыаттар оннук маннык биһи киэбитин таҥнар диэннэр оннук агитация баар буолааччы да суохту диэн ыйытаары гынабын. Дьэ, өссө да ыйытыыларгытын кэтэһэбит 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн баҕа санааларгытын, ыйытыыларгытын харсыһа биэрэни. Дьэ, инник түгэннэр балаачылар да холобура. Республика иһигэр Атах, тыннык аҕайах түгэн буола сылдьыбыта. Намыратат киһи бэйэтин чиэһин түһэн биэриэх уктаах буолла дии. Никатан ким нуччалыы грубо говоря тахтан кыайан кыйыктаах буолла дии. Инник инник түгэннэр бааллар этэ. Ити туох им чааһыгар булуохта. Маннык туох мастер толоруута. Оннук кыйын бар булааччылар. Мара киһи бэйэтэ кыйыктаах буолла. Оннук хайабатаан киирим да. Онон да Николайга ити инник боппуруоһунан кииримэн диэбит. Туа туох диэбит. Чэ, өссө ылыахха ыйытыыларда. Алло. Үтүө күнүнэн. А, дорооболорум, бу Уус Алдан Дүпсүнүттэн Афанасьев Егор Егорович. Аха. Дьэ бу Ньукулайбытын саамай оттон кэтэһэр саамай киһибини үөрдэр, көтүтэр киһибитин бу Россия аан дойду чемпиона буолбутунан итиитик истиниэ эҕэрдэлиибит. Биһи ол бүлүүлэр эрэ буолбакка, ото бу ньурбалар эрэ буолбакка Бу Николайга бары ыаллар буоллахпыт дии. Аха. Ыйытыгын. Маннык диэн ыйытыылаахпыт. Деди биһи дүпсүннэр таас таахпыт 181 кило күүстээх ойбаан оонньууттааһа диэн. Өткеннерге буолла Дьуоҕа Баатыр диэн таастаахтар. Туохтарга Покровскайдарга буоллаҕына эмиэ Чопчула? Ону ону буоллаҕына Бу тааска төгүүтүн биһи тааспытын билин Рустам Ксенофонтов саамай туохтаан турар. Ону Манчаарыга биһиги тааспытын киллэттэрэн баран бу ким Николай Николаев ол тааһы көтөҕөн баран хаамыталыы иһиллиэ дуо төһө ыраах илдьиэ диэн 181 киилэ туга 200 киилэ буолбатах. Ону дьэ туох чаһаныыр Сөп, махтал. Аха. Халгыылан иһэбит. Аха. Алло, үтүө күннэн. Аа, дорооболорун, дорооболорун. Хантан эрийдин? Харатта, харатта эбит. Аха, мен халастан. Николай бастыран турантан аан чемпион болдун эҕэрдэлииби. Уонна бу кэлэр ыйга Хабиб лигада кэлиэхтээх Дьокуускайга ММА. Хабиб та? Хабиб лигада кэлэр. А, Eagle FC, аха. Аха, бу хэнтээпкэ. Онно ди уолу хайыахха наада. Николай киириэххэ наада. Сөп, махтал. Өссө өссө ыйытыы тохтолоох киирэн эрэллэр ыйытыылар өссө биир ылыахха. Аха. Алло. Үтүө күнүнэн Үтүө Бүлүүттэн Бүлүү колледжын директора Иван Иванович. Дьэ, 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 аха. Биһи Ньукулайбытын, коллегабытын итиитик истиҥник уһулуччулаах ситиһиитинэн эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Уонна онтон кыайыы-хотуу кэлэ турдун, доруобай буоллун, элбэх эрэллээх доҕоттордоох, атастардаах буоллун диэн тураммын республика олохтоохторугар кини уһулуччулаах спортсмен эрэ буолбакка, бу тыһыынча кэриҥнээх ааттаах-суоллаах Бүлүү колледжын спорка сатабыллаах тэрийээччитэ буолар. Уонна онтон Бүлүү колледжа кини биһиэхэ үлэлиэҕиттэн лаппа спорка, массовай үлэҕэ лаппа ситиһиилэрдээх. Онон киниттэн уһулуччулаах спортсмен эрэ буолбакка, бүгүн кэлиҥҥи өттүгэр спорт уһулуччулаах тэрийээччитэ диэн эмиэ истиэхтэрэ диэн олус эрэнэбит. Биһиги колледжпытыгар уһулуччулаах спорт тэрийээччилэрэ Николай Николаевич Волков, Афанасий Егорович Алексеев үөрэммиттэрэ. Онон ити бүгүн бииргэ үлэлиир коллегабыт ситиһиитэ, үлэтин хайысхата кэҥии туруоҕа диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна өссө төгүл итии истиҥ эҕэрдэ. Дьэ, махтал. Өссө биир эҕэрдэни эбэтэр ыйытыыны ылыахха. Алло. Алло. Үтүө күнүнэн хантан эрийдин? Үтүө күнүнэн. Бу Хаҥалас иккис дьөппөнүттэн эдьиийэ. Эдьиийэ. Аха. Истэбит? Алло. Истэн олоробут? Аха. Бу бырааппытын Николай Николаевы үрдүк ситиһиитинэн эҕэрдэлиибит, кининнэн киэн туттабыт. Аны оттон кини туһугар сылдьааччылар ыраах Абый улууһуттан туохтууллар буоллаа дии ыалдьалларын куруук биллэрэллэр. Бу мин кини ийэтин бииргэ төрөөбүт эдьиийэ. Ээ, абыйдар. Абый. Вот Хаҥаласка баарбын. Хаҥалас иккис дьэппэниттэн. Эри эрийэбин эһэ. Ситиһиини баҕарабын. Доруобай буоллун уоннаттан туоҕар дьиэ кэргэнигэр дьолу, соргуну баҕарабын. Өссө даҕаны үрдүктэн үрдүк ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Бу мин тиэрэс кини кырдьаҕас эдьиийэ туохха Дьокуускай куоракка олорор 90 саастаах Акулина Аркадьевна эмиэ бэйэтин эҕэрдэтин тириэрдэр. Аха. Онон доруобай буол, этэҥҥэ буол. Махтал дии. Ити истиҥ тылларын иһин махтал. Дьэ, наһаа элбэх киһи турар ылан бүтүөххэ дьэ тоҕо дьэ айам үүтэ хаалла, онно хоруйдуохпутун наада туохтарга, ыйытыыларга дьэ. Күүстээх ойбаан тааһан диэтэ. Итини туох тиһэн 191. Оти мин биир туох этиэхпин барабын. Холобура ити биһиэхэ этикин эттэбит күүстээх ойбаан тааһа биһиэхэ Бүлүү улууһугар Лобой тааһа диэн баар эмиэ 110 хастаах эрэ. Онно ити мин бэйэм дойдубар Оттон хураҕаны иһиттэххэ мин эһэм көтөхтааҕа, онно ким эрэ көтөхпүттээҕэ эмиэ улахан сүүс хастааҕа эрэ, эмиэ оҕуон тоҕуон курдук. Онно мин ити онно итинник былыргы өбүгэлэрбит ааттаах уолаа дьоннор кыахтарын, күүстэрин көрдөрбүт туохтарынан мин биир бэйэм илин кэлин түсүөх маарбаппын. Миэхэ ол Оннук диэн ол кыайбаппын диэммин ол хайаабаппын куотуммаппын гына бэйэм оннук иитиллээхпин. Ол улахан улуу улахан убайдары кытта атаах уола дьону кытта оннук Сылын сорҕатын дии. Атын уонна ол күүс хара күүс буолла. Хара күүспүнэн ол мин хайаабаппын онно илин кэлин түспэппин. Туох диэтилэр да ымымааҕа. Ымымааны көрөбүн эрэ. Ити бэккэ диэн билэр табаарым ити бээһэппитим ыйытаайаххын диэбитим. Эрийэҕим эрийбит эрийди раз буолааттан олох чугас атас доҕос UFC били ааска били тоққа кэпсээтим спорт улустары аны UFC-ни мин үрдээн көрөбүн. Аны те үрдээн бөлөхтөөхпүт. Ол онно тон үрдээн хас өрөбүл это UFC буоллаан дибиһэнне. Хаамы хөбөлүүр тугун спортсмена кими бу UFC-ге? UFC-ге да. Амумааҕа. Аа, барыларын көрөбүн. Барыларын дии. Барыларын көрөбүн. Дьэ, отон биһи эпэкка дьабыт. Бу Николай Николаев этэргэ спортсмен эрэ буолбакка билин Бүлүү педколледжын директорын холбуйааччыта була. Дьэ, аны кэпсээр. Бу да буоллар дии. Аа, улахан дуоһунастаах киһи. Кэпсээр Мен Бүлүүпүт колледжка 2015 сыллаах бүтэрбитим. Онно 2020 сыллаахата киирдэҕим де. Те Иван Иванович хайаанна көҕүлээһиннэн олох тактично үлэҕэ ылбыта миин олох. Хуох тиһидэр киһин олох. Тэйэ аллаан 5 сыл тухары. Оттон онно үөрэхпин эрдэ үөрэнэ сылдьыбыт Чурчутааҕы институппун тохтотон бараммыттан сөргүтэн хүббэҕэ сөргүтэн бараммыттан быйыл бүтэрдим. Оннотун бэһис сылым буолла уже. Колледж күллээбитим. Директоры туохха спортивно-массовый холбуйааччыта буолабын. Онно те туох диэххэ но бэйэм миигин угуйбут, үөрэппит, үс талыбын кытта тэҥ үллиибин. Ол миэхэ тон чиэс бочуот буолла дии, киэҥ туттуу буоллаҕа дии. Оттон биһи коллективпит үрдээҕин улахан эйэҕэс, оттон бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһөбүт. Ол иһин тон хаамыта билин үрдээҕин үөрэллэр, мин кыйыбар хотубар үрдээн оттон түгэни туһум махтанабын биирдээхтэрбэр миэхэ күүс өйбүл буолалларыгар. Онно бу аан дойду чемпионатыгар үс Бүлүү уола бастаата. Ататылыахара. Ол курдук 65 килоҕа Бүлүү улууһун Халбаакы нэһилиэгиттэн Петр Константинов Көҥүл тустуук. Көҥүл тустууга 65 килоҕа Бүлүү улууһун Кыргыдай нэһилиэгиттэн Роман Николаев Оны 95 килоҕа. Эмиэ көҥүл тустуу. Эмиэ көҥүл тустуу. Те Бүлүү. Дьэ. Тастыбыт. Да бу улахан хитиһии доҕоттор, хэп. История киирдилэр, ону мэһэн аабар бу Бүлүү улууһа мэһэн дьоһуннаахтык честиэн наада доҕоттор. Онто бу этэргэ дылы мас тардыһыыга бастаан кэллэхтэринэ этэргэ дылы миллион аҥаар туттараллар дии. Оннук курдук онтон итэҕэһэ уохтук честиэххэ наада доҕоттор. Этэргэ дылы улуус маннык этэргэ дылы күн аайы аан дойду чемпиона киһи буолбат. Ону олох этэргэ дылы дорҕоонноохтук олох этэргэ дылы этэргэ дылы ыһа тоҕо олох честиэххэ наада. Дии бачча улахан хитиилээх дьоно. Онон этэргэ дылы бу бу эрэ хитиитэ буотах буолла. Этэргэ дылы төһөлөөх кини Бүлүү чиэһин элбэхтэ ааттаппыта буолуой. Дьэ онно бу ким Петр Константинов даҕаны Роман Николаев даҕаны билигин этэргэ дылы Петр Константинов аан дойду призера оҕолорго дии. Онтон бұл Роман Николаев этэргэ 79 киллэхтэргэ Россия призера доҕоттор. Көҥүл тустууга. Онно кэпсиэххэ Бүлүү командата хаһаҥытаар даҕаны түмсэн эрэр. Быйыл Федерация кубогар үһүс миэстэ буолла. Былырыын. Э, былырыын. Быйыл быйыл кубокка киирдибит. Атын биһиги бу Кэлиҥҥи кэмҥэ тээн билиэтэн эппитин курдук Бүлүү хамаанда төрдөөн өрө тартынныбыт. Тоҕо диэтэ картон түмсүү барда. Ол курдук биһини түмэр өттөн биһигини Бүлүү улууһун Кыргыдай нэһилиэгиттэн төрүттээх билигин Модуҥҥа үлэлиир Дмитрий Аркадьевич Акимов. Кини Дмитрий Аркадьевич Акимов отон барыбытын түмэн, тон билигин токуппулла дьэ. Хаамай нучалыы таққа лидер буппа тумус туттар киһибит. Элбэх киһини билэр, элбэх бэйэтэ туспа олоххо көрүүлээх. Ити Дмитрий Аркадьевич Акимовпытыттан барыбытын түмэн эн мин дэһиспэккэ биир санаалаах, биир түмсүүлээх буолуммут ити түмсэммититтэн кэлиҥҥи сылларгытын хапсаайбыт тубуста. Оны ити 16 сыл буолан барыммыт Наһаа үчүгэй. Туохха мэдээл ылбыт Кубок Федерацияттан бэркэрэ тиийбэтэҕиттэн этэҥҥэ улатан быйыл аны күһүн көрүөхпүт. Николай, кылгастык ыйытым. Эн көҥүл тустууга спортивный оонньууларга финалга таххан тураан дии. Аны Оны өссө да кытта сылдьаҕын баттан, өссө да кыттаҕын дуо? Көҥүл тустууга буох дии. Киһи бэйэтин кыаҕын билиниэхтээх. Диэн айкайп буолуй. Уонна тугун ыйыттиэбиттэр холо дьиэ кэргэнин туһунан. Мин дьиэ кэргэним мин 2014 сыллаахха туох Бүлүү улууһун Халбаакы нэһилиэгиттэн булбутум диэбэппин кэргэним Бүлүү улууһун Халбаакы нэһилиэгиттэн 14 сыллаахха ыал буолбуппут онно 2015 сыллаахха биир оҕото мунну бүөтэ кыыстаахпыт аата кимий Киара диэн ээ дии Киара диэн дьэ онно бу бу тугу ыйытыахпын наһаа баҕарбытым дьэ бүтэһик ыйытыым дии. Дьэ, уосуна маннык улахан ситиилэри дабайарга туох нааданы, ханнык хаачыстыба? Эдэрдэргэ сүбэ курдук. Тан туох буолла дии. Бэрээдэк буолла дии. Бэрээдэк надо. Режим дисциплина ити эрэ надо буолла дии. Онно ону киһи барда кыйып өй санаада баар. Главное бэрээдэк эрэ надо. Киһи сиринэн булуохха наада. Элбэҕи көрдөөбөккө, элбэҕи ирдээбэккэ, наоборот элбэҕи үллүөххэ наада. Бэйэни харыстыахха наада. Хараан хараҥыры дьартыныахха наада. Дьоннор итаайбаттар наар кыйар курдук саныыллар. Мин дьарыкпар биирдэ эмитэ киирэн көрөллөр эбит буолла, сүдү билэллэр эбит буолла. Төһөлөөх мин кыйаргана буолла, төһөлөөх мин доруобуйам харыстаабаккын дьарыктанарым эбит буоллар. Но оннук маннык хитиини ылаарыбын, оттон хитиигэ таккаарыбын дьарыктанан ба. Хараппа хараҥыры өйбүн өйдөрө дьарыктанабыппыта. Уонна олох кылгастык туох кимиэхэ махтаныахха баҕараҕын? Уонна кимиэхэ аныахха баҕара? Кыйыгын. Уопсай кыйым барында. Тон мен кыйым тон тон биллэн турар иэлэ аҕабым буолла. Мин иэлэ аҕам боростуой хахыала дьоно буолла дьэ. Мин онно баҕа санаам туох буолааччы. То билиҥҥи аҥал туохпа. Мин иэлэ аҕабын төрүттэрбин хаха эрэ барта билиэхтээх, дьон билиэхтээх диye курдук. Мин ийэм Ленка аҕам Уйбаанчыгар буолла дьэ. Уоллара Ньукулай диye курдукта. Тоҕо хылбын систем киэҥ туттал киэҥ тутталларын баҕаратым ба. Киэҥ тутталлара биллэр мин ийэм, ийэм аҕам. Оннуттан дьиэ кэргэним буолла дьэ. Күүскэмэ буолар махтаным диэн. Мин кэргэним төһөлөөх элбэҕи ааһара буолуой. Мин ити күрэхтэһэр иннигэр оҕом эми төһөлөөх эрэйи көрөр бу аҕатын аар оох аҕатын аар оох киними аҕаны кытта дьиэм баҕарар буолла дьэ. Кэргэним эми наар бииргэ буолуон баҕарар. Тон үөрэнэ аалбыт кэргэн. Бараҕан эрэ кэлэҕэ Николай, маана пиппит биир час устата дьэ туу кэпсэтэбит. Ото блин олох этэргэ дылы күлүм гынан ааһан хаалла биир чааспыт дьэ. Олох аҕайаха күндэ хаалла бит. Онон дьэ аҕа дэлибит хүрбэ биир хааскар туроруммут сылгын хитистин да вот. Эйигин аан өйдө барыта биллэ. Этэргэ дылы аны чемпиона болдун, аны этэргэ дылы биир баҕаһынан хаалла Манчаары оонньуулар. Онон олох ис сүрэхпититтэн эйиэхэ өссө да улахан ситиилэри баҕарабыт. Маннан тохтообоккор баҕарабыт. Дьэ, оннуттан Россия үтүөлээх маастара аатын толороргор. Дьэ, күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, онон биһиги биирибит түмүктэнэр. Бу Ньукулай Ньукулаев курдук хасса суох дьарыктанын, оччоҕо барытын барытын хитиэххит. Дьэ, күндү истээччилэр, көрөөччүлэр, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри, доҕоттор.